bókar? Já. Og svo vikingaævar. Já, bölkin. Vikingaævar. Hann aðeins búinn að bakka núna síðan þá, sko. Hann skrifaði 2 bækur í millitíðinu og satt svolítið og meðan það var að gerast. En hver vikingaævar? Það sko, að því að, sko, áður en ég hver sá sem var að leika mótið? Já, tókstu ekki eftir það? Já, bölkiævar. Við klippum þetta saman. Mér alltaf fyndist þú svona bölki. Mjög fann það. Svona sætur. Þetta fara á plakatið. Ekki síst í mikka ref. Við erum komið, já. Ég var að láta hann að líða illa. Ég ætla að setja hann að Þú ert rosalega sætur maður, Ævar. Takk fyrir. Líka sem vísindamann. Ég vonast til pláss fyrir bæði Ævar vísindamann og Ævar vikingamann. Já, Ævar vikingamann, já, nákvæmlega. En það hefur greinilega farið svona, verið ruglandi fyrir marga. Ég sé það svona aðeins á samfélagsmiðlum. Að þú sért það sem sagt ekki að leika fyrir börn. Nei. Og svo sért að Stundir kynlíf. Stundir kynlíf sem þessi karakter. Það er svona trublað marga. Þetta er, Í návi Sparta. Kynlíf er 2 manneskjur. Eða fleiri, skilur, hvað veit maður? Já, nei, það er bara, ég sá það mitt líka. Þetta er ekki að sjokk sem fólk var að verða fyrir að... Já, þú sýnir að það er nýjar hliðar hana. Já, einmitt. Og það er bara mjög gaman að fá tækifæri til þess og mig grunar nú að það hefur eitt af því sem Baddi ætlaði að gera með því að kasta mig í þetta meðal annars aðeins að... Sko, það var ekkert eitthvað svona primary goal hjá mér. Nei, það er bara svona bónus. Já, það er Það var í vísnum. Já, nei, en sko, þú varst alveg einn fyrsti leikarinn sem ég hugsaði í þetta hlutverk, alveg frá upphafi. Út af því að ég vann með þér, ekki sem leikstjóri þá, en sem framleiðandi í Hækósa og það er fyrsta sinn sem ég tek eftir þér, svona almennlega og mér fannst þú svo geggjaður í Hækósa. Ég veit að það er ekki margir sem muni eftir Hækósa. Nei, ég er bara pínu gapandi þegar ég var búinn að gleyma sjálfur Þar ertu algjörlega frábær og svo náttúrulega ertu í vaktseríunum og svo bara svona eignin, koll og kolli, þá bara vinnum við alls konar saman og mér finnst þess að ég hef hótað þér áður að kasta því eitthvað hlutverk að ég hef talað við þig einhvern tímann áður. Já, þú sagði þér einhvern tímann þegar við hittust að þið langaði að setja mig í eitthvað og vissi bara ekki hvað það ætti að vera. Já. Og það er náttúrulega bara geggja fyrir mig að heyra það og búa að því og það er bara batteri. Ég var alltaf að bíða eftir þessu rétta. Kynlífsinn í köldu eldhúsi. Já, nákvæmlega. En ég, sko, þegar ég nefndi þið bæði, fyrst við framleiðendur, það var allir einhvern veginn alveg til í það, en alltaf þegar við vorum svona að nefna hlutverkin við sjónvarpsstöðina, bara og þá var ég alltaf að biðja þau hvern ímyndið þið ykkur í þessi hlutverki. Það var alltaf eitthvað svona alveg bara langt í burtu frá það sem ég hafði. Þú getur rétt ímyndaðir. Og það kom smá þögn þegar ég sagði bara, nei, ég ætla að fá Ævar vísindamann heldur hlutverk. Og það svona horfðu allir á mig smá stund og svo bara, ok, bara geggjað, ekki það sem ég hafði ímyndað mér en geðveikt. En svo var líka, steinunólina var líka eiginlega svolítið svona snögg inn í lúppuna. En mér langar að segja eitt, ég held nefnilega að þetta er svo frábært vegna þess að nú ert þú búin að vera landsþekktur eiginlega svona sem leikari sem leikur mikið fyrir börn og sem þessi karakter og átt náttúrulega alveg annan karriér fyrir utan leiklistina sem barnabókahöfundur. Það er ofsalega kærkomið fyrir mann sem leikara að fá svona tækifæri eins og þú fær þarna en það er alltaf ákveðin hætta að fólk festist í einhverjum hlutverkum vegna þess að leikstjórar og framleiðendur eiga til að vera alveg brjálæðislega þröngsýnir og að halda að við leikara getum bara gert einn hlut þannig að þetta er ósað þakklátt að þú veist, ég er ekki að segja þetta og þú sitt að brjótast út úr einhverju því að þú getur greinilega leikið hvað sem er en þetta samt sem áður, það býr til svona aðeins aðra mynd af þér heldur en hefur verið fyrir og það er æðislegt. Algjörlega líka bara að fá tækifæri til að gera eitthvað allt annað og leika sér í svona sandkassa, maður má orðið komast. Getum við kallað að maður þótt maðurinn nefndur? Ævar. Nei, en það er alveg satt. En það var líka skemmtilegt símtali sem við tókum nokkrum mörgum mánuðum áður þar sem ég hringdi í þig og við vorum að tala að finna vikingin í þér. Já, en þá var ég byrjaður Málið var að ég var búin að sitja í 5 ár og skrifa. Þannig að ég var í, þú veist, versta formi lífs míns og vildi alltaf fara að gera eitthvað en gerði ekkert í því en svo var
Gústi var ekki þar, þannig ég þurfti að bara, og það var náttúrulega COVID, þannig að allar ræktir voru lokaðar, þannig að ég var í fjárþjálfun hjá 2 stelpum fyrir norðan á Akureyri sem gefa shoutout á Guðrún og Hrafnhildi á sjálfsrækt og nú er ég típan sem á ketilbjöllur heima hjá mér sem er einhvern veginn típan sem ég hélt ég yrði aldrei mér finnst það geggjað Þú þakka Baldvin fyrir það Já, nákvæmlega og það var, og mér eru aldrei þótt gaman í ræktinni en þarna þegar það var komið þetta takmark að hann þurfti að vera ákveðin típa og líka mitt að fara svolítið frá mér að því ég í lífunni er bara svolítið hókinn og út allt að þá þurfti ég bara svolítið að finna jörð og bara, já þú veist bara og það var ógeðslega gaman að finna þú veist, Gústi stendur alltaf rosa gleiður af því það er ég að bara bora fótónum í jörðina sem ég ger ekki í lífuna því ég er oftast bara tvístígandi og get ekki setið kér þannig að já, þetta var bara rosalega gaman. Og svo í bland við það, er það ekki líka bætandi á svona gamanið og challenge að þú ert að leika móti svona langtíma vinkonuðinni, ekki? Það er til 15 ára. Jú, sko við Dunda Anna Gundís, við vorum í MA á sama tíma, lékum reyndar, hún var í Chicago með mér en svo var hún eiginlega ekkert í leikfélaginu því hún er náttúrulega stórleikona þannig að hún fór bara, hoppaði yfir menntaskóla leikfélagið og fór beint upp í LA og var bara þar með professional leikurunum. Þannig að maður horfði svona öfundar augum á hana og svo endum við saman í bekk í LHÍ og erum mjög góðir félagar og þegar Baddi heyrir í mér og spyr mig að ég vissi að hann væri að prófa einhverjar í Steffi og hann sendir á mig og spyr þekkirðu Önnu Gunndísi og ég bara, já við erum búin að þekkjast í 12 ár þannig að ef okkur langar að hafa alvöru í sambandinu þeirra þau séu búin að vera saman svo lengi þá er svo brjálæslega mikið bakgrunnur hjá okkur Dundu sem nýtist og mér fannst það skila sér í gegnum skjáina þegar við bara hvernig við tölum við hvort annað og hvernig við bara snertum hvort annað og líka bara þegar við vorum að þróa senurnar og vinna þær og bara við erum með þarna 2 svona semi kynlífsatriði sem að ég hafði aldrei gert áður og til dæmis og bara traustið að tala það, vinna það og bara Dunda er svo opin og það að vera æðislega leikkona að það var svo gaman að búa þetta til með henni og búa til þetta samband Það er líka skemmtilegt því sambandið er náttúrulega byggjast algjörlega og það er ekkert traust Einmitt. En þá er sest samt hvað það er mikið traust Já, algjörlega Mér líður rosa lítið að hafa Kolbeinn að hafa eitt almennilega og fótt þess að einhver sem ég er búin að vera rosalega forvitin með sem Baldvin er aðeins búin að sá fræðinu með sem er veganismasögur Sko, eða þú tala Já, þetta er eiginlega svolítið svona stigmagnandi út í að þetta byrjar eiginlega í fíkjum Það byrjar sko, það er náttúrulega ákveðnir hlutir ég sökkur fyrir myndmáli og fórum mjög fljótt að tala það hvernig við getum svona í að ákveðnum hlutum í fari Salómons í gegnum bara í hverju hann klæðist, hvað hann borðar, hvernig hann hreyfir sig, hvaða skynjanir er að drífa hann áfram og eitt af því var að hann myndi alltaf vera að borða einhverja ávexti, helst ávexti sem hefðu ákveðnar skírskotanir sem að væru þurrkaðir, uppþornaðir Þannig að Sjáuð ekki skírskotunina Dálítið svona corpsey stemning Já. Það er mjög dead on pæling sko. En svo náttúrulega erum við líka að leika okkur með það að hann er riddari réttlætisins og keyrir á svona eins miklum hvað maður að segja meðalmanns, ekki kannski meðalmanns, bara svona eins hefðbundnum fólksbíl og hugsast getur Mitsubishi Outlander Er það hefðbundasti fólksbíl? Já, klárlega bara, þú veist Hvað er nefnt ákvað þetta? Og hann er náttúrulega hybrid, honum er umhugað umhverfið hann klæðir sig þó hann sé smekks maður, hann er rosalega safe sko þannig að þetta var náttúrulega eitthvað sem við vorum viljandi að fara eins langt með og við gátum sko og svo kemur náttúrulega veganismin inn í það svolítið seinna. Það er svolítið seinna. Ég held að komi eitthvað svona pínu í gegnum ykkar samtöl líka sko. Ég með einhver áhrif Já. Með þennan veganisma Trana mjög veganism upp annað fólk
Ó, er þú vegan? Ég vissi ekki að Þú ekki orðin það? það liggur við, sko. Þið verið að fengið einhvers konar viðbröð út á götu ennþá, einhverju sem að benda og flýja í hina áttina eða svona milli hrósins? Ósköp lítið, maður er samt fyrir svona aðeins fann að taka eftir því kannski að fólk horfir svolítið öðruvísi á mann. Það kannski þorir ekki ennþá að adressa það, sko. Ég held að það sé bara mjög nauðsynlegt að Kolbeinn verði kastaður í eitthvað verkefni bara mjög fljótlega aftur sem einhver ógeðslega næs gaur. Það er enginn treysta þegar allir horfa á það barnamönd og hugsa þessi maður að fara að drepa þessi börn. Bæðið með kosturinn og gallið við Salomon að hann óendanlega sjarmerandi sem gerir náttúrulega hina hliðina þeim meira svona ógnandi. Þannig að hann færir hérna að balansera hvort tveggja. Það bara ímyndið sem skilið við sem náriðill, sem orð sem hefur verið trendandi í samingi persónum. Já, algjörlega. En er það eitthvað ímyndin sem verið að skilja eftir? Mér finnst ég ekkert verið að heyra fólk tala svörtusanda og einhvern veginn svona lifta því eitthvað og svona. Nei, svo sem örgulega ekki. Nei, en það er kannski líka bara af því hvernig serían er gerð og hvernig hún er, sko. Því að ég hef oft ímyndað mér, sko, ef ég hringt í Steinunni og Þór og Kolla og Ævar, þú vart excluded þar sem þú tókst þátt í þessu, er að, hei Steina, ég er að fara að gera seríu náriðil og fjöldamorðingja, ertu ekki klár? Ég veit ekki hvort að þið hefðu hoppað á vagnin við þessa sölu, en það var líka það sem að kannski ímyndað sér pínu að þetta er það sem ég þarf að selja áhorfendum, að það standi upp eftir 8 þætti og hugsi með sér, eða hugsi ekki með sér, ég var að horfa á seríu náriðil og fjöldamorðingja. Ég held ekki að það standi upp. Nei, það gerir það ekki. Út af því að við byggum til svo sterkan heim kringum þetta. Náriðil er núans. Já, það er bara svona flavor. Loka þátturinn bara, hann var alveg magnað að loka þátturinn. Ég bara, þú veist, hvernig allir þræðir einhvern veginn bara tvinnuðu saman í einhverja heild og gerði þetta að í rauninni bara drama, sko, þú veist, maður var ekkert að hugsa hvort hann væri náriðill, bara alls ekki. Að þetta var bara gaur sem hefði farið ógeðslega illa út úr lífinu, sko. Já, maður fann eiginlega til með honum. Já, bara aumingja drengurinn. Það var svona það, sko. Hvað var eftir loka senan, löng svona tóktal að Seven senan sem með summerar svolítið upp þræðina? Já, þetta er 15 mínútna kafli frá því að koma á sandinn og þangað til bara serían er búin. Hvernig fór vinnan í þessa senu, sérstaklega ykkar þriggja á milli? Já, þetta er eiginlega við 4, sko, og ég æfa náttúrulega líka í þessu. Þetta var, þú veist, í æfingarferlinu var þetta svolítið bara tekið svolítið mikið bara á textanum sjálfum, sko, að finna réttu orðin. Það var ekkert hægt upp í Glass River á efstu hæð í Glass River að æfa einhvern veginn senu sem gerast á víðáttum miklum söndum og er á þessum kaliber á tilfinningum. Það einhvern veginn, það var rosa lítið hægt að æfa þetta þannig séð. Ég man ekki hvort við fórum bara, eða ekki sátum við ekki bara í ræktinni eða eitthvað að kvölda undan. Þetta byrjar samt í Glassi, við byggum svo vel að því að geta farið svona oft ofan í hlutina, þannig að ég man eftir bara strax í lokin á samlestrinum, þá ræðum við fyrst þessa loka senu, hvort við höfum upplifað að hún gæti gengið, út frá því að hún væri náttúrulega, við værum að fara alla leið eins og hún er náttúrulega skrifuð, sko, og gæti fullkomlega orðið mjög banal, en hvort að... Kjánaleg. Já. Þannig að við eigum fyrsta samtalið þar. Og hún var líka bara skrifið svo oft. Já, rosalega. Og síðan fór ég er frekar við sem er núna skrifað, er ekki einu svona allt í þessu, sko. Nei. Nei, ég bara ekki. Mín sterkasta minning er, sko, þegar við erum hérna í ræktarherbygginu, bara klukkan 10, 11 eitthvað kvöldi áðurinn fyrir mig tökur og erum bara eitthvað, hvernig eigum að fucking gera þetta er glata svo stendur hérna og ég man að þú varst svo ógeðslega pirraður á okkur Baldvin held ég að það bara nú bara stoppum við nú förum við bara og við gerum þetta bara á morgun Mér fannst þetta alls ekkert vont, ég sá þetta fullkomlega gangu upp, sko. Nei, sko, ég held að við séum reyndar bara mjög nálægt textanum, orginaltextanum og handritinu, sko, já en þetta var alltaf bara spurning hana balans, líka hvernig Ævar kemur inn í þetta, hvernig Ólétta kemur inn í þetta, hversu fyndið, við eigum útgáfu, sko, sem er hilarious þegar Óléttan kemur, sko. Það meira þess að var önnur lína, það var ertu ólétt og svo var næsta lína sem var
þú sagðist vera á pillunni og það var einhvern tíman í æfingu prófið það bara að fyndi það nú mikið Það var einhvern tíman að segja konuna þetta tími ef þú hefði getað gert þetta á þess að eðilega þáttinn þá væru sko toppur það bara, ég ekki þar ég man ekki hvort þið sögðum þessa línu einhvern tíman á sandinum, ég held ekki Nei, ég held ekki, ég held hún hafi orðið eftir upp á loftinu upp í glasinu Já, sko. En finnst þér ekki Batti með svona senur sem eru svona rosalega flóknar í handrind og eitthvað svona, það verði oft auðveldar heldur en þið grunar? Jú, það gerir það alveg stundum líka en þetta líka sko, við vorum 3 daga að skjóta þessa senu á söndunum og hún var sko líka svona logistikinn í henni var líka svo flókin út í að þau voru búin að óhrenga sandinn og þetta alltaf færa settið Allt sett eins og Sandri Við vorum svo klukka, við vorum alltaf hægt og rólega að færa okkur og líka til að elta sólin og eftir byrst en þið færuð ekki kofan hann var alltaf Nei, og mér langar að segja mig það var svona annað sem mér fannst mjög skemmtilegt að sjá allt í einu sé ég proppsteildina með lóðsuðutæki eða eitthvað á sandinum og ég skildi ekki hvað að gera, það voru að þerra sandin af því það var ekki hægt að færa kofan Þú veist það sem gerist ekki að baka tjöldin þetta fyndið þegar verið að þerra En mér langar að spyrja Kolbeinn að því hvernig fórstu að því að detta svona beint aftur fyrir því þú var skotin þannig að ég sagði gera það svona 20 sinnum enn á dag Þetta var sem sagt ekki stönd Kolbeinn. Nei, en ég meina ég hef bara ekki séð þetta, hann dettur bara alveg beint. Búm. Já, og það var ekkert í sandinum, það var ekki linnaði neitt við sjáum og bara lenda. Sandurinn að vísu mjúkum, er alveg sama. Hvað svo? En hvernig... Það voru stóri steinar sem ég áttaði mér þetta á eftir sem voru rétt hjá hausnum á mér, sko. Og þegar hann gerði það sko í fyrsta skiptið og ég var ekki búinn að taka þetta samtalega við hann ætlaði bara að reyna að detta svolítið flott og ég bara já, ekkert mál, við bara sjáum og ég hugsaði bara við klippum inn í þetta og eitthvað svo bara stendi ég að horfa á skjáin og ég sé hann bara detta eins og drömm og ég bara fuck svolítið flott Alec Baldwin kom svona Alec Baldwin stress já, bara skot í byssunni Drapúnan En svo einmitt sena það sem að Salomon einmitt gengur frá Ragnari það var búið að vera svolítið lengi one shot eða ekki sem leiðir fram að, er ég að mynda það rétt? Já, það er one shot Ótrúlega. Alveg frá því að Raggi stendur fram á ganginum og þangað til hann er búinn að drepa hann og sko ég var mjög fljótur að kynnast því og fatta það bæði með Aldísi og Kolbeinn að þau leggja svolítið mikið svona púður í fyrstu tökunar þannig að ég var svona farin að fatta að ég þurfti alltaf að ná fyrstu tökunum alveg neglu með þeim. Já, það var líka eitt af því fyrsta sem þú sagði mig, að því sko lokasenan var eitt af því fyrsta sem að ég gerði og var bara ennþá pína að finna gústa á eitthvað og þú mitt sagði við mig það bara, við ætlum að byrja í close-up-unum og ég bara, Jesus fucking Christ, ok, herru, þau fara bara all in og bara tæma sig og ég eitthvað, herru, ok, við gerum þetta bara, það er bara það er ekkert að hita sig upp í víðaskotinu. Nei, það er ekkert þannig sko. Og þegar við vorum að gera senuna með Þór og Kolla að ég fyrst labbaði bara með mig gegnum þetta með síma og ég bara að mynda með símanum og eitthvað svona og já bara ok, tegur close-up hættur að faðmann og eitthvað svona svo bara sé að Kolli er bara sturlast og ég bara með síman á lofti bara hvað er að gera og svo bara eftir þá tökum þá bara nötra hann og því að hann bara fór all in meðan við vorum ennþá bara að finna staðsetningar og eitthvað og bara ok, þetta verður eitthvað svo þegar við byrjum að taka senuna að þá var ég bara að fattaði það út í að svo Kolli myndi ekki klára sig að ef að senan fór bara eitthvað vitlaust af stað ef að kemistri var ekki rétt ef að bara tónninn í senunu var ekki réttur að þá bara stoppaði ég alltaf senuna og ég fann það yfirleitt bara þegar Þór var bara í þessu fyrstu línum bara ég veit eitthvað, ég man ekki hvað línur eru og ég stoppaði okkur nokkri sinnum þar bara, nei, byrjum aftur svo var það 5. taka sér tókst hún var mjög góð but it was not it þannig að við heldum áfram og svo var það 9. taka sem var neglan sem við notuðum en hún var tæknilega handónýtt bómuskuggar út allt og snúrur í mynd og bla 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 en við bara fuck it við setjum tíma vandamál og því að hitt virkaði sko en sko gæsahúðin sem ég fekk og allir frammið þegar þið tók þessa sinu og neldu hana það var allt glasir yfir krúið var frammið að horfa og það bara þetta var magnað moment sko
Það var líka alveg orka, sko, mann ég bara á hótelinu af því að ég og Aron vorum í fríi þennan dag og vorum bara búin að vera eitthvað að gera eitthvað. Og ég man þegar þeir komu bara svona eftir á, bara orkan í öllum. Það voru allir eitthvað svona, það gerðust þessi svona, bara leiktöfrar áttu sér stað hér í kvöld. Það var alveg, eða í nótt, það var alveg svona, það var mjög áþreifanlegt. Ég kom daginn eftir og man sko mjög vel eftir Badda út allt með iPadin. Svo ánæður að sína öllum veikuna bara komið hann sjálf búin að horfa á þetta 20 sinnum og fannst þetta alltaf jafn geðveikt mér fannst það svo gaman að sjá það Já, það ágætt að það komið fram að Baldvin oft svona eins og barn í nammibúð á tökustað bara, gerum svona og gerum svona og getum við gert svona og það er bara það nú það sem svo gaman Já, það er alltaf gaman það er alltaf gaman, sko Já Þetta skemmtileg vinna. En hvernig, svona, þú talaði að svona innistæði hjá leikurum, að sumir, þú veist, gefið sér allt fram í fyrsta, en aðrir þurfa svona að tálka sig að því. Já. Hvernig hefur þessi hópur svona... Hann er mjög þetta er mjög ólíkur hópur sem þú ert að horfa á hérna. Ég sko, þú veist, Steinunn Ólína er allt öðruvís en Kolbeinn, sko. Já, en líka einmitt, en það með... Hún alltaf, þú sagðir sveitarslegu sögu af töfratökunni hennar með ræðuna. Já, það er reyndar svolítið annað en við höfum gert. Það er alveg mjög ólíkt. Þú komst til mín og sagðir, Baldvin, þú fær 1 chance. Nei, ég man ekki. En það var líka, þetta er svo löng ræða og hún var alveg greinilega búin að negla það niður hvernig hún ætlaði að gera þetta og þannig að close-upið var tekið fyrst þar líka en það er yfirleitt ekki leiðin með Steinunni sko. Nei. Og því að yfirleitt er leiðin að skjóta þanga til við finnum þetta Já. En hún er líka þannig að Mér finnst líka gaman að prófa alls konar hluti Já. Og því stundum er Baddi ekki alveg ákveðin og þá þarf líka að sýna honum eitt og annað svo hann getur sagt nei, lélegt, umulegt verður ekki svona léleg og við getum gert þetta betur og eitthvað svona þannig að mér finnst oft gaman að svona fara dálítið rólega af stað menn ándu við finnum eitthvað svona sem við erum bæði sátt við sko. Hvað fannst þér skemmtilegast við að svona finna Elínu? Hvað svona dregur frá henni? Ég elska Elínu sko. Já, ég held að sé alveg bara Patti Smith samlíkingi var mjög spot on Já, sko, ég veit ekki, mér þykir bara vænt hana sko og ég finn til með henni og mér finnst gaman að leika fólk sem að sjaldan eru sagðar sögur af en eru samt allt í kringum okkur sko og ég held að þessi kona sé bara, ég held að sé svona manneskja inn í okkur öllum bara ef við erum svipt öllum tækifærum okkar og þú veist, endalausi steinar á vegi okkar þá eigum við öll svona þú veist, röngu inn í okkur sem þú veist, sem til allra hamingju þú veist, þarf ekki að blómstra í flestum sko en þetta er svona, þannig að já, mér ekki múið að væntum hana sko og það er, já, ég er ánægð með hana hjá mér sko og mátt líka vera Já, ég er það Þú veist, ofsalega leiðilt þú skildi drepa hana Já. Ég er eiginlega alveg brjáluð út af því Ég var að spá hvort hún gæti ekki gengið aftur Það er aldrei að vita sko Ég ætla að spyrja Þór hvernig viðbrögð hann er við að fá svona elskulegan karakter allan í sögunni Að hvað segirðu? Að bara það að Ragnar fekk þannig að þetta og bara, mér finnst Ragnar svo elskulegur og ég hef séð þannig sem bara vítt álit og hefur fengið einhverja knúsa úr óvæntum áttum? Já, það er fullt sko. Af hverju? Já, fólki fannst þetta svona, já, ég hef alveg heyrt það sko, fólki hafi finnst það krútt og ég heiði ykkur segja það. Það var kannski bara útlæst að lögga Íslandssögunar. Ég var á skilabóð sko, bara brjáluð út í því að við höfum offað Ragga. Já, en ég segi alveg, mér finnst það líka hundlegilegt að hann dó sko, ég hef alveg verið til í að vera lengur sko. Já, það er bara svona, en svona lífið. En mér fannst þetta bara alveg stórkostlega skemmtileg vinna. Bara rosalega gaman að vinna með þessu liði og ég var að segja Badda sko, ég meina, eins og þau eru að segja,
hann er svo glaður og gefandi og ótrúlegt á 70 dögum hann var alltaf í góðu skapi það bara magna að keyra sko, hann var alltaf í góðu skapi það brást ekki Mér finnst það magna að tala að það var tíman að samkomu bannað ekki þegar við byrjum í dögum svo bara sveiflaðist það og svo síðast þetta aftur í tíman að samkomu bann það samt var alveg bara gjörsamlega bara áreinslega þegar það voru með Hermann og Setti Tökurnar þægilega eitthvað, það ekki með bara eins og hóteltökurnar og bara almennt svona ómannað location. Hann sá þetta regluverk í kringum þetta. En fyrir ykkur hinn, hvernig var að vera bara partur af tökuferli í miðjum heimsfaraldri? Var þetta einhvern veginn, fór það einhvern veginn bara að vera... Bara brjálæðislega mikill vinnufriður. Já. Ég meina, ég held að bara leikarar á Íslandi hafi varla verið eins busy eins og í þessum COVID-faraldri og mikið gerst, mikið verið mikið tekið upp og jú, auðvitað var þetta dálítið skrítið en maður hafði líka næði, þú veist, maður var að sinna það, þetta var það eina sem var hægt að vera að gera, sko. Þannig að fylgdu þessu kostir líka og ég meina Baldvin í vinnu, ég meina þú getur valið sem leikstjóri að láta allt sem að vinnur á móti þér, eyðileggja daginn eða bara taka því æðruleysi og vinna í kringum það og það er einhvern veginn sú leið sem að þú hefur valið þér í lífinu. Að þú veist, láta ekki setja þig út af laginu þótt allt farið til andskotans og þetta er alltaf bara eiginleiki sem allir ætti að tileinka sér í líf og starfi held ég sko. Að við ráðum ekki við neitt og við höfum kannski lært það núna í þessum faraldri að það er ekkert á vísan að róa með eitt eða neitt og maður á bara verið í æðruleysinu og bara já, ok, þetta er svona dagur. Þetta var bara 70 daga æðruleysisnámskeið sko. Já, en svo voru það bara forréttindi, þetta var eins og að vera með sko risastórt kvikmyndastúdíó, bara allar tökurnar út á landi, vorum bara ein. Það var enginn á ferli. Nei. Og líka með bara þetta stórkostlega landsvæði. að geta verið á svona hótel. Þegar þú veist að draga hann Ragnar Já. og þá sagði mitt kona mín, vorum að horfa á þetta, hún sagði, hvað er enginn á þessu hótel? Það var enginn á þessu hótel. En það var mjög þægilegt og það var alveg frábær stemning á Rangá af því að eins og þið voruð einmitt að tala um þetta var svona spooky, sérstaklega spooky eitthvað Það er svo gaman ef þegar hönnunin kemur svona bara fyrirfram byggð og þetta draumakend og svona eins og tölum svo Twin Peaks. En ég er forvitin sko þegar við höfum alltaf talað hversu geggjað þetta gekk og allt, þú veist, svo þægilegt með hótelin og svona. Var eitthvað svona varandi eins og COVID sem að var að valda okkur einhverju stressi sem að því ég veit að þið voru ekkert að deila því alltaf með leikurunum sko. Hvað var að gera, þess að ég var bara, ég meina, það var bara ótrúlegt hvað það gekk ótrúlega vel fyrir sig, það var bara ekkert sem kom upp og einhvern pingur í mig bara, haltu ekki eftir. Það var ógeðslega mikið sem var. Já, við vorum alltaf að sækja einhverja undanþágur og eitthvað svona alls konar læti í leiðinni. Þetta er leiðisinn. Já, og við vorum á undanþágu frá degi 1 sko, að vera í tökum, við þurftum það. Svo þegar við vorum með mikið statistum og þetta, þá þurftum við alltaf að sækja undanþágur. En sko, við erum ógeðslega góð í því þessu undanþágum beðinum ég held þessum fremst í á Íslandi en svo náttúrulega var kannski stærsta eina stóru blessunum í þessu sem náttúrulega ekki sem ég að segja blessun í sauðagæru að leikhúsin voru lokuð líka þannig að ég fekk bara leikarana alveg bara það var ekkert kompromiss í neinu þú ert alltaf kompromissa við leikhúsin nei, hún kemst ekki, hún er á æfingum og allt þetta sko. Þannig að, en þú veist ég vona að leikhúsin fari bara af stað og allt það sko. En þetta hentaði okkur mjög vel á þessu tíma Heyrðu, ég er með geggjaða spurningu af því að nú eru þið Klassrifur búin að bjóða okkur öllum til Berlínar næsta helgi Já og þú veist, ég er bara eitthvað glöður að fara til útlanda við ykkur, þú veist, ég er bara að fara í bekkjapartí til Berlínar en sko og ég er ekki kvikmyndaframleiðandi og ég er bara leikari óbreyttur leikari segðu okkur aðeins frá þessari hátíð og hvaða þýðingu það hefur fyrir Klassrifur og þig sem leikstjóra og þig sem handritshöfund og svona að vera boðið þangað og hvernig kom þetta val til og svona, mér langar svo að vita því að ég veit í alvöru ekkert það sko. Já, ok.
Mjög góð spurning. Já, ógeðslega góð Já, þakka okkur fyrir. Ég kom með þessar spurningar heimann og ætla ekki gleyfileg. Og það bara allir frjálst að spyrja öllum, sko, hérna. En hérna, já, sem sagt, Berlín náttúrulega bara eina af þessum 2 risahátíðum sem eru haldnar í Evrópu, Cannes og Berlín. Og þetta bara sjónvarpshátíð, þetta líka bíó? Nei, þetta bara Berlínahátíðin með bíó og sjónvarpi. Ok. En árið 2015 þá byrjaði Berlín með þetta seríu hvað heitir þetta, Berlinale series á sama tíma og kvikmyndahátíðin, þannig að þetta bara partur af Berlinale hátíðinni. Og það bara þróunin með það hvernig það hefur verið í heiminum allt í henni bara sjónvarpborðið svona big time. Það líka komið Cannes series sem á sama tíma á Cannes hátíðin og þetta bara svona fyrir öllstækkandi. Þannig að síðastliðin 7 ár hefur Berlinale, það eru 2 kategóriur, það annars vegar þessar global frumsýningar sem eru yfirleitt svona 67 seríur sem fá það, sem þá bara svona full-fledged red carpet sýning og mjög mikil viðurkenning út í að það eru allar seríur sem eru framleiddir í Evrópu sendar þarna inn og vilja komast þarna inn, þannig að það voru yfir 250 seríur sem var valið og 7 valdnar til frumsýningar. Svo önnur kategóría sem heitir Berlinale series market og það eru svona 30 seríur sem eru frumsýndar í því sem svona meira online event núna bara út af aðstæðum. Þannig að við vorum valin þarna inn og sem bara ógeðslega spennandi fyrir okkur og bara ógeðslega mikil viðurkenning fyrir seríuna, hún valin inn á 2 fyrstu þáttunum og við fengum rosalega fallegt e-mail frá Berlinale bara seríuna og hvað þeim fannst og rosalega mikil spenningur að sjá restina og það stendur alveg á síðunni hvað það sem vakti athygli þeirra á. Við erum fyrsta íslenska serían sem frumsýnd í þessu og ég held að séu mjög fáar svona löggudrama seríur sem hafa verið frumsýndar líka. Ég ekki með... Og hvað svona best case scenario fyrir ykkur? Eru þarna dreifingaraðilar eða kaupaðilar sem að skoða eða hvað svona fyrir ykkur sem framleiðslufyrirtæki? Já, bara bæði sko. Það eru kaupendur og dreifing, okkur vantar ekki dreifingaraðilar því við erum að vinna með ykkar fólki. Okkar fólki þar. En þetta eru aðalega kaupendur og svo náttúrulega bara press og fá umfjöllun, fá dóma. Og náttúrulega bara gæða stimpill. Og svo gæða stimpillinn. Já. En eru verðlaun? Það mögulegt Nei, við keppum ekki gullbjörnin. Það eru bara bíómyndir. En er ekki verðlaun í þessu seríum? Nei, ég held... Það er engin valinn best, þetta er bara komið. Getur ekki bara gefið hvort öðru einhver svona verðlaun? Jú. Nei, ég held að sé bara frumsýnt og athygli, sko. Bekkiferðin, þetta er smá útskriftarferð. Mér finnst það líka bara fínt að maður sé ekki að keppa, ég er líka bara mjög ánægð með það, geta fara og bara brosa, ekki vera neini með neitt kvíða, neina vonir eða væntingar, bara fara og njóta. Já, mitt, en að losna svona eitthvað COVID-haftir? Í Berlín? Nei, ekki. Þeir eru ekki bara... Við erum bara með undanþágur. Við þurfum að vera þannig í einhverju svona 10 manna hópum og eitthvað, þetta er alveg... Já, þetta er svoleiðis, já. Þetta er ekki saman þetta var. Nei. Og Berlín er ekki með neinn partí eða neitt þannig, þetta er svona ekki alveg sjón að sjá með hvernig þetta er venjulega, allur glamurinn sko. Og það er búið að vera mjög erfitt að skipuleggja til þess bara þennan red carpet event sko. Út af eitthvað svona radíus og hvað sem margir mega vera í hverjum hóp og þetta er allt mjög fyndið sko. En hvað með að sjá, það verður sýndir þessi 2 þættir eða hvað? Það verður sýndir þessi 2 þættir. Og við verðum þar. Já, þið þurfum að sitja af okkur, þessar 2 fyrstu þætti. Ég hef búin að horfa á hvern þátt yfir 50 sinnum, þannig að ég ætla ekki að vorkenna ykkur þó þið þurfum að horfa á þetta sinnum. Ég er ekki búin að horfa hann, ég er búin að spara. Nei, en þetta er hvað 500 manna salur, 50%. Já, 50% salur sem er notaður. Já. En ætli að gefa okkur eitthvað upp, hvað verður þetta fólk í season 2? Sko Steinun Nei, sko, ég ætla alveg að vera frakkur með það að segja að við höldum áfram með þessa sögu og því að fólk er með spurningar sem við vissum að þið með en við erum að fara að halda áfram með það og við erum að fara að halda áfram með við fáum að vita hvort að Anita eignast barn eða ekki og hvernig framhaldið er hjá Gústa og Steffi og Gústa og Anitu
og svo bara erum við að fara að skyggnast betur inn í þennan heim sem Elín, Amma Helga og Davíð koma frá og það mun síðan einhvern veginn mixast í svona nýtt scenario sko. Við munum halda áfram að finna rosa mikið fyrir þeim karakterum sem hafa komið. Þetta ekki bara svona clean slate, ný saga, eitthvað dæmi. Það verður mjög svona sterk. Var það þín hugmynd, Aldís, að búa til þetta flókna svona mæðgna samband? Ég veit það ekki lengur. Nei, ég held að þetta sé alveg sko, samband ekkert af okkur. Já, ég átti mjög flókið samband við sko fósturmóður mína og skrítið náttúrulega samband einhvern veginn við móður mína. Hún kom samt með rosalega mikið frá sér. Sko ég held, ég kannski kem ekki með mikið frá mér. Ég ætla að segja stjúpmömmu mín, ekki fósturmóður mín, já. En ég held kannski að hvað mest frá mér bara þessi mikli áhugi á því að sko sýna hversu ógeðslega flókin og tvívíð öll svona sambönd eru, eða ekki tvívíð, þrívíð í rauninni öll svona sambönd eru og, sko, og fjórvíð og bara, þú veist, hversu marglega þau eru að það hægt að elska og eiginlega hata og vera í bara svona krónískri tókstreitu hvern einasta dag en samt einhvern veginn get ekki slitið og það bara þessi orð sem við talum, það bara þessi meðvirkni, það þú veist, hvað munurinn á ást og væntumþykju og stjórnsemi og þú veist, einhvern viðurkenningafíkn og bara svona alls konar, já, það kannski svona helst að þú kannski kemur svolítið með premissið og síðan saman erum við svolítið að búa til bara þessi flóknu samskipti. En sko, svona fyrir mína parta þá eins og þarna lokin, af því þú ert að segja þarna í lokin, þá svona einhvern veginn fléttast úr öllum þráðum og svona. Einhvern veginn fannst mér í handriti vera skýrara hversu mikill áhrifavaldur amman sem Hanna María lék. Og mér finnst þegar ég horfa á seríuna og það ekkert með Hönnu Maríu að gera, það meira með sko frásögnina í þáttunum að mér finnst það ekki alveg skýrt hversu mikil hversu mikið hún ber ábyrgð á þess, til dæmis samskiptum okkar sko. Ég svona, hvað finnst þið? Mér finnst það jákvætt, mér finnst það bæði jákvætt bara fyrir seríu 1 þegar hún stendur út af fyrir sig, en mér finnst það líka bjóða upp á heilmikla möguleika í framhaldinu sko. Já. En eins og við Baldvin hefur líka rætt að því að myndin Shame í uppáldi á okkur báðum og það sem mér finnst svo frábært við hana að hann með ofboðslega brotið systkinasamband en þú færð aldrei neitt uppgefið hvað gerðist. Þú sérð bara utan á þeim stillingarnar sem hafa orðið til við einhverja mjög skrýtnar aðstæður og myndin fjallar öll það vegna þess að grunnurinn af flestum vondum og svona einhverjum bjöguðum samskiptum skömm sem rótin af óuppgerðum áföllum. Og mér langar að segja eitt með þetta sem að ég vona að bara svona, og ég held að sé svolítið samtali sem að samfélagið að eiga akkurat núna, að mér langar bara að fólk sé líka með meira bara svona, hvað segir maður, auðmýkt í garð fórnarlamba og hvernig fólk að haga sér og hegða sér, að sko að við séum ekki alltaf að krefja fólk að útskýra af hverju hlutinir eru eins og þeir eru. Að við getum ekki bara tekið í, þú veist, til með mæðgnasambandið, þú veist, okkur langaði aldrei að það yrði eitthvað svona blatant bara sena það sem hefði komið eitthvað brútal misnotkun eða ofbeldi, bara gera þessu vel, bara virkilega einhvern veginn að mati ykkur að því af hverju það er svona erfitt á milli þeirra. Okkur langaði einmitt að fólk gæti svolítið bara svona, kannski búið til svona eigin tengingar, þú veist, út frá eigin upplifunum eða upplifunum frá einhverjum sem þau þekkja og bara leyfa þeim að fara í þetta ferðalag, þú veist, það gerast bara hlutir á bak við tjöldin sem við sjáum kannski ekki, en það alltaf ástæð fyrir okkur einhver eins og og við ættum aldrei að dæma fólk sem bara vont og gott og þau ættu bara að laga þetta. Og það svolítið svona sem að mæðgnasambandið rosalega mikið. En vissulega þá eru þetta spurningar sem að, þú veist, við erum svo heppin að mega vonandi svara. Algjörlega. Og sko, í litla kortinu mínu, í fallega Excel-skjalinu mínu, þegar ég að mappa út allt sem sagt og allt það sem ekki sagt, að þá dugði mér að heyra ömmuna segja það ekki alfarið henni að kenna hvernig hún og seinna meir segir þú veist ekkert hvernig þetta var. Við vorum bara að reyna að gera okkar besta. Fyrir mér var ég búin að fullnægja öllu því sem þurfti að segja til að allavega leggja það að hér ber
þessi manneskja einhver ábyrgð, hver hún við vitum það ekki. Það svo víðæmitt í seríunni, það sem sko reynir á innsæ. Já. Það er svona hint sko, eins og lífið þú veist, maður alltaf að hitta fólk og ok, það var eitthvað þarna, maður veit ekki alveg nákvæmlega hvað, en maður veit samt sko. Algjörlega. Og kannski þetta svona sería sem á að efla þessa kennd í fólki og þá taka ábyrgð á henni kannski. Já, algjörlega. Taka ábyrgð á henni, ef maður hefur grunum að eitthvað misjæmt í gangi. Af því að þið töluðu skömmina og það ekki hægt að vinna í skömminni ef að fólk ekki með einhvers konar auðmýkt eða samkennd og samhug í garð viðkomandi. Þú veist, ef við ætlum að halda fram að seima fólk endalaust, þá allir bara að fara að halda fram að loka aftur að sér. Þannig að það þarf að búa til svona svolítið bara svona opin jarðveg sem í gangi í samfélaginu. Við erum að segja núna við fólk sem hefur orðið fyrir áföllum bara, þú veist, ég trúi og allt það, þú veist, og þetta svolítið svoleiðis. Bara, þú þarft ekki, við þurfum ekki að stunda eitthvað svona misnotkunar eða bara eitthvað svona tilfinningaklám til þess að finna samkennd með fólki lengur. Við þurfum líka svolítið, og það kannski svona svolítið sem sería að reyna að segja. Hér fólk með alls konar bögla á bakinu og við gefum þér eitthvað, við segjum þér alveg svolítið hvað í gangi. En síðan líka svolítið bara svona undir þér komið að segja bara ok, ég þarf ekki að veit allt, ég þarf bara að trúa. Það ég umgeng svona brutally honest fólk sem segir mér alveg nákvæmlega hvað ég finnst og svona, og bæði fólk sem hefur verið mjög hrifið af seríunni og líka fólk sem bara alls ekki hrifið. Og það sem að pirrar marga það að sko að sjónran, við höfum ekki alveg gott orðið yfir þetta. Sem sagt svona hvað kallum við þetta? Ég sé alltaf geiri eða flokkur. Já, eða flokkunin sé svolítið flókin þegar kemur á svörtusöndun, þú veist, þetta lögguþáttur, þetta drama og það náttúrulega ær og kýrbata að, þú veist, get aldrei fetað einhvern veg sem að aðrir feta til góðs og ills, kann að vera ég ekkert viss að það sé alltaf gott hjá honum en ég meina, þetta hans val og nú heimurinn þannig og við erum til dæmis kaupendur, þessna fannst mér svo geggjað, við værum valin á þessa hátíð eins og ég hugsaði, kannski að opnast eitthvað svigrúm fyrir því að við séum ekki svona í svona miklu Excel-skjali þegar við komum að því að horfa á sjónvarp að þú veist, lögguþáttur getur líka verið eitthvað annað og kannski þurfum við einmitt að brjóta þetta upp vegna þess að þú veist einhvern veginn áhorfendur, þeir eru gerðir að einhverjum svona neytendum og svo einhverjum svona gaurar sem kaupa sjónvarpsefni og það þurfa að vera x mörg morð og x margar löggusenur til þess að sé lögguþáttur, það þurfa að vera svona mörg uppgjör og kynlíf til þess að sé fjölskylduþáttur og þetta kynlíf í fjölskylduþáttur nei, en þið vitið, þetta svona það ekki að setja reikningslíkan á listaverk og við eigum ekkert að samþykja það að vinna inn í einhverja kassa þannig að mér finnst það mjög gott að þú gerir það þó ég sé ekki kannski alveg sammálaði með alla hluti sem allt í lagi en ég held að þetta sé mjög nauðsynlegt að sprengja upp þessi form og þetta sé svona skref í þá átt svolítið og líka viðurkenning á því að það sé núna í lagi, því það hefur ekkert verið í lagi. Nei, bara alls ekki. Ég meina, ég hef tekið þátt í sjónvarpsseríum sem hefur gengið mjög illa að selja og svo fínum, í íslensku sem ég ætla ekki að nefna nafn, vegna þess að það er svo erfitt hefur verið fyrir kaupendur að kategórisera það. Þú veist, við veitum ekki hvar við eigum að sýna þetta, getur ekki farið í crime slot, getur ekki farið í þetta slott, en núna er greinilega eitthvað meira umburðarlynd í gangi, sko. Já. En það þarf líka bara í framhaldi að þessari spurningu hérna, eða þessari pælingu af hverju er þetta kynnt sem glæpasería? Allir þessi ekki bara út í að það er fram í glæpur en sjálfur hef ég alltaf bara sagt að það sé dark romantic thriller en og meina dreifingaraðilinn er stærsti dreifingaraðili glæpasería bara í Evrópu en sá sem pikkar upp seríuna þar sem er einhver kongur í þessu hann tók eitthvað svona hann fekk eitthvað svona tók þetta eitthvað svona ástfóstri þessu verkefni og hann fannst það eitthvað vera svona pínu sérstakt og ég átti mjög skemmtilegan fund með honum og því að hann var að fíla þetta take þú
þú veist, þetta dramateik á þessu. Það kom alveg stundum beiðnir, eitthvað svona að utan, bara herðu, þú ert aðeins búin að tína löggu hérna stöfinni, getur aðeins bætt inn í hérna. Og ég held að finnast að dæmi sé einmitt hérna veitingahúsasenan. Og ég var beðin að bæta við einni löggu sinni við viðbót. Löggutal. Og þá bjó ég til þess að veitingahúsastæði sinni og sendi það tilbaka og hann skellir... Þetta er besta sem ég séð. Og hann hló og sagði bara, ok, þetta dugar. Þú veist, hérna, þetta frábær sena, þetta ekki það sem ég var að biðja en þetta frábært. Ekki svona smá eins og Sörtusandir svona Trojan horse inn í krimmaslottið, þú veist, að við erum einhvern veginn að reyna að segja fólk, að það alltaf sem að Raggi, þriðja handriðtöndurinn, berst þess að fyrir, að bara að minna fólk á að lögreglufólk líka fólk. Já. Þú veist að við erum sérstaklega bara svona, þú veist, þetta svona stjætt sem fær einhvern veginn allan skítinn og allar skammirnar og það samt sem að líka vera að búast við því að þau mæti alltaf fullkomin til vinnu og gera ekki neitt sem mennst og svona. Og Raggi, þú veist, það alveg svona brennir á honum að bara minna fólk á að lögreglufólk bara eins og allt annað fólk og það kemur heim úr vinnunni og það bara drama og krakkarnir eru erfir og þú veist, þú eftir yfirleitt makan þinn og foreldreinir eru veikir og þú veist, það bara allur pakkinn og samt að þú líka að díla við allan skítinn sem við hinn viljum alls ekki díla við, sko. Þannig að þetta svona smakar svona Trojan horse inn í það bara að í staðin fyrir að gera bara svona smá einhvern veginn svona, þú veist, að nod to að jú, lögreglufólk alveg fólk, en það samt aðalega lögreglufólk og það var vel að segja, sko, lögreglufólk alveg aðalega klárlega meira og minna bara fólk en það vinnur í löggunni. Já. Mér finnst það líka bara einn af styrkleikum seríunar að geta presenta sig sem svona glæpadrama en samt leyft sér svolítið svona að hlæja svona beiskleika lífsins, svona sambandsdrama hérna og verið með umræðum súpur og hérna fáðu þennan burger og þetta bara svona þetta einhvern veginn dansa svo skemmtilega saman en það líka trikk að geta komið með eitthvað sem skilur eins og bara rómantísk saga með glæpa í vafi, skilur þetta að flokka eitthvað í eitthvað eitt eða annað stakt náttúrulega bara í eðlisínu heimlandi og margt hvert af bestu verkum kvikmynda og sjónvarpsþáttasögunar einmitt eitthvað annað sem eitthvað sem tekur eitthvað sem við þekkjum, eitthvað form og pröfar þessa hluti, þessi flavor, þessa liti og því ber náttúrulega bara að fagna og það að kvikmyndahátíð sé með svolítið svona að taka þættina meira inn sem sitt eigið bíó, það náttúrulega bara ótrúlega jákvætt þróun á forminu sjálfu þannig að þetta snýst meir Já, en þetta er nefnilega líka hollt fyrir áhorfendur vegna þess að, þú veist, við getum ekki bara orðið svona eins og einhverjar sófakartöflur og þú veist, vali bara eitthvað flokk, ok, við ætlum að horfa eitthvað crime, þú veist, og svo bara við vitum orðið hvernig framvindan er, þú veist, við vitum alveg hvernig þetta mun rekja sig, ok, þetta 4 þættir, þetta 8 þættir, ok, nenni ég svo, ok, þú veist, og eitthvað svona, og gerir voðalega litla kröfur og kannski, sko, af því að ég heyri frá fólki sem að horfa á þetta, að það fara margir að pæli hlutum sem að ég held að ekkert okkar hafa verið að pæli í, en það er akkurat máli. Ef að þættirnir kalla á það, og þú þarft kannski að leggja þig eitthvað fram, skilur, ekki bara taka á móti formúlunu sem þú kannt á þess að vita það, þá erum við að gera eitthvað sem skiptir máli. Líka ef við erum að pirra fólk. Býttu, akkur er þessi sena svona hægt? Hvað er þetta? Þú veist, ég var að brjálast þarna yfir því á kindinni til dæmis. Ég var bara, þú veist, sofnaði Baddi, hvað í andskotana mér hann að gera? Þú veist, hún er búin að hitta kokkáluðu eiginkonuna. Við vitum að það var fucking töff. Besta sinan. Já, og svo kemur þessi interaktion við fólki með þetta sem er búin að stúta kindin og allt þetta og jú, þetta var rosa fallegt en það fyrir mig var of langt þangað til ég fór að hugsa, ok, ég á bara að vera inn í hausnum á Anítu núna. Ég á bara að vera þar og ég á ekki að gera neitt annað. Ég á bara að veita því athygli hvernig henni líður. Það er krafan sem þú veist að gera og það er pirrandi fyrir mig að því ég bara vil halla áfram, sjá bara eitthvað svona en þetta held ég dálítið fínt. Já. Ok, takk fyrir mig. Það er nefnilega eitt sem sagði sko að seríur eru eiginlega nýja skáld
nýja skáldverkið. Já. Það er svo miklu meiri tækifæri heldur en í bíómynd, sko. Þú getur eiginlega svona, já, þú veist, eitt meiri tíma í persónur og í alls konar hluti og og það, ég held að það sé margir að fíla það, svona, bara í beinu framhaldi því sem Steinar var að segja, að í þessu þá, þetta öðruvísi en þetta allt öðruvísi nálgun og allt öðruvísi kynning á persónum, Ég held með allt öðruvísi sambönd, þetta bara allt öðruvísi. Sko það svona langar senur, sko, þegar við gerum það oft, við dveljum alveg mjög lengi með einum karakter að gera eitthvað eitt. Og ég held að þetta sé líka kannski aðeins til að minna, sko, fólk á að þessi karakter, þó svo að við fáum að sjá hérna, þú veist, sólarhring á 45 mínútum, þessi karakter upplifði allan þennan biðtíma, hann upplifði allan bogan af sorg, hann upplifði allan, þú veist, alla gleðina. Þetta var ekki, þú veist, þetta er svona, þetta verður pirrandi kannski, en á sama tíma ef maður getur munað bara þetta fólk sem að þú veist, að ganga í alvöru í gegnum þetta innan svega eða þannig, þau gátu ekkert bara svona fast forvardaði líf sitt og bara það til það var afturlega gaman og fjör og farið að ríða, sko. Þau þurftu bara að díla við þessa kind og stoppa þar út í ógeðslegum kulda, þetta var ógeðslega lágt og kalt og þetta var bara svona, það sé svona áminningin, sko. Hver var kaldasti dagurinn á setti? Bara svona forvandi. Ég skal segja það. Ég segir alltaf það. Já, ég veit hver það er fyrir Anitu og já, hann var mjög, fyrir Aldísi segi ég, en hann var mjög kaldur, já. Það var held í annar tökudagurinn okkar, ég og Þór erum þarna að hlaupa eftir fótsporum miðjanótt út í snjóinn. Já, Jesús góður. Almáttur, ég var orðin, ég get ekki hvað, 3-4 nótt eða eitthvað og náttúrulega líkamsklukkunum hans líka eins mikið maður reynir að endurstilla fyrir nægartökur þá er maður bara líkaminn bara eitthvað farða að sofa, þetta er hæmskulegt og eitthvað. En það voru líka sko alveg 3-4 sko úr búninga og sminkdeildinni alltaf tilbúna með hita, dót og úlpur. Sem aldrei nóg sko. En síðan á sama tíma þegar við erum í snjó þá var heldur ekki hægt að hafa fullt af fólki á meðan við vorum að taka þar sem vorum að beina myndunum niður í snjóun aftur upp. Þá þurfti þetta að passa fótsporin, manstu eftir því? Já. Þannig þá got enginn komið með, það var ekkert í boði að vera með einhverja hlýju. Það tók alveg klukkutíma sem hann stóð bara þarna, skjálfandi hér einhvern veginn í öllu föðurlandinu og öllu. En það var svona dagur sem ég fjalli yfirlið þegar við komum aftur upp á base og ég lá bara í gólfinu í ofkæringu alveg lengi. Það var Baldur kannski í svona 15 lögum, bara meira eina við bótt. Típist, bara bíllinn á kantinum upphitað, bara þetta var geta einu svona enn. Sem er náttúrulega alls ekki rétt út í að leikarar fá alveg að fara inn og hlýja sér og við reynum að gera allt sem við getum og meðan að við öll hinn stöndum allan tíman úti í kuldanum en við fáum að vera full suited á meðan þau fá það ekki og en sko það var dagurinn að þegar við vorum upp á Dyrhóli að gera morðið með honum Salomon þess að við stóðum hana í einhverjum 20-25 metrum á sekundu og það voru 2 sem heldu skjánum fyrir mig og 1 sem hélt mér út í að við erum á Klettabrún að taka þetta upp sko í geðbilugu veðri. Ég var svo rennandi blautur og hugsaði ekki neitt og veit ekkert hvað gerðist þetta kvöld en þetta heppnaðist ágætlega. En það var líka partur af þessu næturperiodu, við vorum alveg í 3 eða 4 vikur að taka upp á nóttinni sem fór svolítið með hausinn á okkur. En var Mér langar að tala eina aðra óþekkt sem að mér finnst þú hafa svona alveg konsekvent gert í þessari seríu og þetta kann að vera vitlaust hjá mér en sko, hann er með 2 aðaleikara og í fyrstu þáttunum, já svona segja fyrstu 3-4 þáttunum þá erum við alls ekki viss hvaða fólk þetta er einhvern veginn alls ekki strax svona upplifi ég það og mér finnst þetta rosalega vogað það er ekki fyrir svona upp úr 3. þætti sem að manni fyrir að líka eiginlega við Anitu þú veist, þú ert ekki að selja okkur hvorki þú í þínum leik eða Baldursleikstjóri að heimta það að við bara, ok, þetta er aðalhetjan okkar bara við, þú veist, og gera eitthvað let's like her eða gera eitthvað sem að gera það að verkum að við bara kaupum hana strax og bara fylgjum henni, það er það ekki hún er stuðandi og það er svona, mann svolítið skrítið í bæði leikstjórn og leik þarna í fyrstu þáttunum og ég var svona mjög svona undrand á ýmsu og svona alls ekki vissum að vera að ganga og eitthvað svona og svo einhvern veginn og það er dálítið líka með Ragnar þú
þú veist, við fáum ekki alveg skýring á því, af hverju hann svona skrítinn og býttu, þú veist, þetta er the leader og hann algjör andhetja og þú veist, hann alveg á röngunni og svona og svo einhvern veginn byrjum við að sjá inn í þetta fólk og manni fyrir að þykja vænt þetta og allt þetta, en þetta ekki leiðin sem oftast farin. Nei, og þetta ásetningur? Þetta fullilega meðvitað hjá þér? Sko með Anitu 100% alveg bara 110% of meðvitað stundum of meðvitað og sko meiri segja oft þá kannski komum við hlægjandi út úr seninu og bara ok, góða langt núna eigum að gera aðeins mikri útgáfa þetta er sama áreynslan fyrir áhorfandann að fatta með hverju má ég að halda og það býr til pínu óöryggi þegar það ekki algjörlega skýrt þegar það ekki bara sett upp í skeið en það líka svo fallegt að gefa áhorfandanum þetta traust, þetta rosalegt traust sem þú færir áhorfandanum að fara þessa leið þar sem þú ert algjörlega stóla inn á það að fólk finni fyrir sársaukanum sem ekki alltaf borin fram á borðskiluru Nei, og fólk þarf að hugsa þú veist, það ekki bara einhvern veginn þú veist, sagt hvernig hlutirnir eru það svolítið að hugsa heyrðu, já, Anna, svo finnst ofboðslega margir sem að ég verða segja þér það bara ég búin að heyra svo marga tala hvað þessi gaman að sjá þig í svona stóru hlutur bara hver þessi strákur og akkur hann ekki leikið meira og hvaðan hann svo gaman að sjá hann og allt þetta, ég meina það finnst líka fullt af fólki æðislegt að sjá þig þú búin að vera í bransanum í 100 ári svo ég en þú veist, þannig að þú ert greinilega svona, kemur svona alveg einhvern veginn, svona ferskur andblar sem að þú auðvitað gerir líka en það bara svona þetta oft svona einhvern veginn verður dálítið þröngur þessi heimur, alltaf dálítið sama fólki við vitum það Sko Salomon í höndum þú veist, bara hvers sem í mörgum seríum hefði aldrei orðið sami Salomon og því að það svo gaman að áhorfandinn fá að upplifa eitthvað algjörlega nýtt andlit sem tekur okkur í eitthvað ferðalag og því að þú bara getur enga veginn og reikna út hver hann og virkilega bara hatað Kolbeinn á eftir sko og því að þau vita ekki neitt annað hann sko en bara þetta Salomons hlutverk þess vona við fá hlutverk En það líka skemmtilegt að þú talar það að þú veist, Ragnar og Anita eru eiginlega bara þau eru andhetjur svona eiginlega þau eru alltaf mjög óþægilegt og leiðilegt fólk, en síðan stillum við náttúrulega upp stillum við síðan upp mestu andhetju þáttaröðarnar sem einhverjum sem hetjunni hann fer í algjört öfugt ferðalag hann sem alltaf að bjarga Ragga hann alltaf að bjarga Anitu þú veist, tekur utan alla Elín og alla og enda síðan alltaf á því að vera andhetjana veran sko sem líka kannski svona svolítið ég veil ekki pælt í svona akkurat svona svart og hvít núna en hann það náttúrulega ekki ég vona fólk skiljir það hann það ekki hann gerir hæðilega hluti en hann náriðill með hjarta en það líka ferðalagi sem við förum í með Elínu kannski líka alveg þveröfugt út í að það byrja allir á Elínu bara ok, hún bara klikkuð mamma en þetta klikkað mamman sem allir fara að elska síðan með tímanum 100% við töljum oft Ragga sem bara svona ok, þetta gæinn, hann ekki vinnu sinni þetta morðmál, hann bara hann svo mikið skotmark og svo verður hann bara eitt svo knúsanlegast út allar seríuna bara, mér finnst það mitt vera einn af betri kostum seríunar með þetta sett af karakterum sem þú hefur akkur þennan prófíl á en þetta getur farið hvert sem þetta getur einhvern veginn algjörlega ég held að skilja allir Ragnar ekki hálf þjóðin í börnáti ég meina bara hann íslenska börnátið í bara holskjart en sko persónulega finnst mér og ég hef eiginlega lagt það upp bara í öllu sem ég hef gert að mér langar til að áhorfandinn segi við sjálfum sig þegar hann sér karakter fyrsta skiptið ég les þennan gæja eða ég les þessa gæja þetta svona karakter en svo það náttúrulega bara alls ekki þú veist, ef að persónan endar sem persónan sem þú heldur og setja að horfa upphafi þá finnst mér það bara ekki vera ekki gott en þetta alveg rosalega svona fín eða svona, hvað maður segja fínir núansar í leiknum sko.
þú veist, fyrst þegar ég var að horfa á þetta, sko, fyrsti þátturinn sem ég naut að horfa á, það var síðasti þátturinn, því ég var ekki í honum. Það var bara fyrsta sinn sem ég gætt slakað á, skilur, og mér finnst það geggjaður, sko. Já, og þú varst alltaf með standinn á sandinum, þannig að það varst ekki eins og þú. Nei, ég var á sandinum. Ég var fáskotum. En það var alltaf lega, ég gæti ekki klúrað því, sko. Nei. En þetta með, sko, þú veist, þessi fíni leikur, þú veist, og þetta að karakterinu séu svona ólæsir í byrjun, sko, að ég var að horfa á þetta og ég bara það komst ekki alveg yfir, sko, þarna, þú veist, eitthvað, mér fannst ekki komast yfir og mér fannst það svo oft þannig, þú veist, þetta var bara eitthvað svo, þetta var þarna, sko, en ekki alveg nógu sterkt, sko, og svo var ég að horfa á þetta aðeins aftur og þá þetta allt þarna. Já. En ég var eitthvað svona með kröfum, þetta væri, þú veist, skýrara. Já. Ég vil hafa þetta allt svo skýrt. Já, eða svona eins og þessi satti áhorfandi. Já. Þetta á bara að vera eins og þetta alltaf er. Skilur, svo það ekki, þá það einhvern veginn nett pyrrandi. Já. En sem mér finnst líka spennandi að, sko, eftirlifandi karakter sem ætla að vera við Ævar hérna og einhverjir örfáir aðrir. Við skulum segja. Erum við búin í dag? Ég vona og ég hef trú á því að við höfum líka náð að sá nægilegum fræjum svona í þeirra karakter Örk að við erum að fara að halda svolítið áfram vonandi með svipaðu uppbyggingu á karakterum í næstu seríu þar sem við erum að sjá bara svona margslungna hliðar, þú veist, það er aftur að fara að vera eftir svipað þannig að sko fólk skal vennist þessu vonandi núna eftir fyrstu seríu. Já, og þú veist líka út í að eins og Steinunn var að tala um á þetta einhvern veginn svona ný leið að þessu að þú veist, við erum ekki að kynna þennan venjulega lögguheiminn þar sem þetta gerist og hún leysir málið og allt það, sko, það var svo gaman að horfa með rýnihóp og við vorum með 10 mann sem hérna á, ég man ekki á voru mörg en skiptir ekki málið, það var ein kona þar sem elskar lögguseríur og henni fannst fyrsti þátturinn mjög spennandi og annar þáttur bara ok svo þegar var komið 4. og 5. þátt þá bara byrjuðu hérna er þessi Anita ekkert að fara að gera eitthvað bara, jú, ég meina við skulum bara halda áfram og svo var hún bara eftir 10 þætti bara, hún er bara algjör vonbrigði 10 þætti? Nei, eftir 8 þætti það er hérna, bara hún leyst ekki málið og þetta gerðist ekki þú veist, og þá nefndi hún alltaf þessa sko, punkta sem er alltaf í lögguseríu þessar vörður og fattaði allt og snemma að hérna, Salomon væri morðinginn og þú veist, bara en þetta snýrst ekki það að fatta hver morðinginn væri sko. Ég reyndar miskildi seríuna allan tíman og ég held að allir væri búin að kveikja því að Salomon væri morðinginn eftir 3. þátt og ég fekk 2 bréf frá fólki þess að ég held að ég var í morðinginn. Það er margir þess að þú var í morðinginn. Það kom mjög óvart. En Ævar, varst þú ekkert vanandi grunn? Jú, áður en serían byrjaði þegar trailerar og myndir bara á pósternum, sko. Já, nákvæmlega, ég var eitthvað nefndi út af því líka hann er svo skemmtilega líkt svona huldumæður á pósternum sem er eitthvað sem komst það fyrir örstutti síðan og var ekki bara raunin að Salomon var líka pósternum. En núna erum við með kamer, ég var að hlusta á ykkur þarna í podcastinu og þú varst að sína hvernig plakatið já, þú ekki að sjá það ég veit ekkert hvað það tala sko. Getur þú editera þetta þannig að þú varpar eitthvað plakatið? Er það ekki? Ég skal sína það Þór og þú að sína það í kameru líka en það hefði verið svo típist að ráða mig inn og ég var í morðinginn það væri svo mikið 1+1 er 0 það hefði verið augljósasta bara köstum barnastjörnuna í raðmorðinginn eins og ég graðagæjan sem kemur á samtala það kemur allir mér að báða köstum barnastjörnuna í raðmorðinginn eins og ég gerði mig góa í Lof mér að falla að þú veist hann var mesta svona ógeðið þó hann hefur verið stuttar og ég bara sá þessa umræðu að fara stað og bara þetta er frábært Mér var skeggja, ég var að fá bara samstæðarskenninga bara, þú ert eiginlega ekkert í trailerunum að þetta út morðinginn ég var að reynda út og horfir í 1 sekundu það er að þetta út morðinginn en það er eitt sem við gerum líka eiginlega ekki ráð fyrir við svona, og það er bara, ég bara hugsa núna sem manneski bara vá auðvitað en maður er svona gleymdi því að allar seríur ganga út á það að vera að plata fólk þannig að þegar við erum að skrifa við erum bara við ætlum að ógeðslega góð og við ætlum ekki að plata neitt og allir með bara vita Salomon er morðinginn í 3 við ætlum bara út að fólk hugsa dramað það er enginn að trúa því þannig að allir sem horfa á þetta eru bara svona það getur ekki verið Salomon því það er og það er mamman það er okkur Helga það er alltaf þannig og svo verður Ragnar aftur svona rauð sítt þetta var ég vissi að væri eitthvað sko bara auðvitað er spírall
Auðvitað snýrið. Auðvitað er það spírall. Þetta nefið, augað, skeggið. Hann bara í áferðinni, á auganu, þínu. Já, þetta augað mitt, já. Má ég sjá? Já. Og fyrir þá sem að hlusta Það eru kamerur, Já, ég bara svona ef einhver að hlusta Já, við erum sem sagt að horfa á plakat. Fjarska heyrist fótatak Hvernig sér þú Gústa, Ævar? Ég sá Gústa alltaf fyrir mér að hann væri gæi sem held hann væri góður að jögla og hann það ekki og það basically, hann heldur meira segja þegar Steffi brunar í burtu að hann sé með þetta og hann er bara klaufi og hann er bara hann er góður í vinnunni, hann er klár þar en hann einhvern veginn hann og Steffi fyrir löngu síðan voru komin í eitthvað rugl og bara svona, hann tekur líka bara heimskulegar ákvarðanir eins og þegar hann er með vínið á hótelherbygginu og það er svolítið bara svona, ég ætla bara að skilja þetta eftir hér ef hún pekar þetta upp og eitthvað gerist ég er ekki initiate það þetta er bara það sem gerist ok, svo gerist ekki neitt, það er alltaf Ég var nýbúist því. Ég var ekki búist því, nákvæmlega ég ætla að hneppa aftur upp Þetta er bara svona passive-aggressive womanizer Já, svolítið sko en þetta er líka bara, en á sama tíma hún þykir rosalega vænt Anítu og þess vegna fannst mér svo brjálæðislega mikilvægt að við þurftum að fá, áður en serían kláraðist við þurftum að sjá þau vinna saman og vinna vel saman að því þar byrjar sambandið þeirra sem way back when og þess vegna fannst mér svo gott í lokin þegar þau ná að saminast í að ná Salomon og sérstaklega momentið við þyrluna sem ég var bara búin að gleyma þegar það er eins og að sé að fara í koss eða gerir það ekki og það verður einhver væntumþykja sem er alvöru og það er allt í einu komin einhver virðing og þetta var mjög steigilega það moment frá bara út frá sjálfum mér að því að sem leikari þá er náttúrulega bara langmest að spá í hvað ég er að gera og skiptir engum máli hvað hindur er að gera X-Files-skotið Já, ég er svona X-Files-skotið náttúrulega en þetta moment þeirra á milli fannst mér vera svo rosalega mikilvægt fyrir Gústa talandi að kynna karakter til sögunar á einn hátt og svo endar hann einhvers staðar annar staðar við erum svo oft búin að sjá sérfræðingin að sunnan sem er fáviti og hann byrjar þar en svo kemur eitthvað og það koma fleiri litir og meiri dýft og meiri jörð og eins og segi þetta þau eru góða löggur þegar þau eru ekki að fucking rífast þá eru þau kunna alveg þau vita alveg hvað þau eru að gera en hann er svona áhættusækin að fara gambler að fara hann er ekki ennþá búin að taka ákvörðun en það er líka sko ég ætla bara að fara og það sem gerist þú veist það er bara, ég ætla bara hérna að djögla og svo hann tekur ekki ábyrgð einhvern veginn en er rosalega opinn fyrir því að eitthvað gerist og geta síðan sagt ég kom bara í vinnuna sko já, þú veist ég meina það þurfti einhver að fara og tjekka á þessu en það er svona elska ég til dæmis senuna þess að vanda bara bluff, calls his bluff og er bara, það hefði verið að senda einhvern annan af því ég held að hann meina þegar hann segir ég bara reyna að hjálpa þér hann bara er svo ógeðslega óheppinn með orð og staðsetningar á tíma og allan pakkameila en það er svo mikið að dögla þetta hann er í algjörðu sjálfsblekkingu já, líka bara þegar fólk er farið að fara í taugarnar hvort og öðru þá þarf svo rosalega lítið til það þarf eiginlega ekki neitt til þú ert ennþá pirraður út af einhverju sem gerist fyrir 2 vikum og notar það sem eldsneyti inn í en ég hugsaði líka sko að því að þú veist þeirra rifrildi er einmitt oft bara svona á gelgjulegu mörkum en það sem mér fannst skemmtilegt og það er eitt af því sem við gerðum mjög mikið alveg bara þú veist, við kerðum það upp að hafa Anítu á gelgjunni en það var líka sko, ég meina maður fyrst að smilsa bara, þetta er alltaf óslega gelgjulegt maður af hverju er þessi fullata konu gelgjunni þá þarf náttúrulega næsta spurning að verða af hverju er þessi fullata konu á gelgjunni af hverju er hún ekki búin að þroska frá því hún var svona 16 ára af hverju er hún að eiga þetta rifrildi við fullan mann ok, það er eitthvað að það hefur eitthvað gerst, það er einhver stöðnun og það var sem við vorum oft bara að hugsa Anítu þú getur nefnilega, og það er held ég fullt af fólki í samfélaginu okkar sem er staðnað tilfinningalega á einhverjum stöðum en er samt fully functional á alls konar svona atvinnulegum sviðum en er í komplett haki þegar kemur að tilfinningalæsi á sig og aðra og einhvern veginn að axla ábyrgð og bara allir sápaki og það er eitthvað sem er bara svona, það er bara samfélagsmein
En svo líka þú myndist á hérna X-Files momentið sem var Gústi að lýsa inn í herbergið. Ég fekk vídeo sent frá vinum mínum sem var að horfa með konunni sinni á seríun og fekk nákvæmlega þá sena þegar ég var spenntur og hún taka þetta upp bara í með vaseli og svo það er smá reykur og við erum að lýsa inn í deilt herbergi. Hann senda á mig skotið og ég labba kíkinn í svefnherbergi að rakka með ljósið og svo heyrist bara í honum ljósrófin við hliðin á þér þú kveikir ekki ljósið það var Hver sagði þetta? Þetta var félagið minn Otto sem skemmtileg, ég var Otto þetta er hinn löggan í brot nákvæmlega hann er leiður í leikhúsi hann elskar svona sem segir svo mikið Gústa bara svona, ok, ég er með þetta ég var byrjar að búa til eitthvað, já bara rafmagnir eitthvað, svo var ég bara, nei, þetta er bara X-Files momentum mitt, mér er alveg sama ljós má Gústi aðeins já, má ég please, nennuru Má ég spyrja þig að einu Já. Hérna, því þú veist að tala það í podcast þáttunum að Ragnar væri útlendingahattari Mögulega Mögulega okay, jú, hann gaf merkjum það Hann gaf merkjum það Jú, ég meina hann gerir það en þú veist að ég hugsaði aldrei beint þannig en ég veit ekki hvort leikstjórinn hugsaði það þannig en ég hugsaði þannig mér finnst það koma mjög skipt yfir bara þannig, já hann náttúrulega á þess að sé ykkur praktíserandi rasisti en bara svona dæmigerur íslensku rasisti bara svona alveg saman útlendingi já, svona indifference það taka það með í reyningin að gaurinn er að kapna í útlendingu þannig sem lögga þetta er bara hans nightmare það eru 100.000 túristar mættir þarna og líka bara, þú veist, bara bugunin í kjölfar líka missin á unnu og allt þetta er bara að bætast til lög á bara, þú veist þetta þingir þegar svona þungan mann en þetta er alltaf sögnin með Ragnar að eins og það bara kemur mjög skilt fram hann á náttúrulega að vera hættur og það er bara, þú veist, það er fullt af fólki sem er löngu búið einhvern veginn að klára sinn skamt í vinnunni og á bara að vera freaking hætt og þú veist, ég held að mér fannst það alveg vera, þú veist við skrifum ekki bara Ragnar ljósaröð, bla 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 hatar útlendinga ógeðslega mikið alls ekki það er svona, elska þessu mikið mómenti þegar eða bara svona framvindu sögu þróuna þegar hann ákveður að gefa í eftir samtalið það þurfti bara að eiga samtalið við hann heyrðu, þetta er ekki cool, þetta er ekki ganga og hann gefur í kjölfara því og svo er hann allur og það er ömurlegt það var svo sorglegt hann gaf sig fram svipa með Elinu ég finnst það svo fallegt moment að þú veist, sagan hefði svo auðvitað geta farið í þessa dæmigerðu átt sem það er alltaf stíft og þessi núningur en þú veist, hún vildi og segir hún vil gera betur og það munar svo mikið það að geta bara sagt ég vil gera betur saman hver farangurinn þessi góði vilji sem er í öllum manneskjum það er bara ofta ekki að fara út Akkurat. en Kolli vegna þess að ég hef sjaldan unnið með leikara sem er svona bara svona fyrir svona einhvern veginn all in eins og þú gerðir og þú hafði líka tækifæri til þess þú varst mjög mikið á staðnum og jafnvel þú varst ekki í tökum varst að svona sinna hlutverkinu og svona og var alltaf magnað að fylgjast með þér og þú varst pínu óþægilegur það er að segja ég vil meina að hafi verið pínlítið í karakter eiginlega allan tíma og þú hafir svona verið að ég var í svona method skóla í Bretlandi þannig að ég er vön að umgangast fólk sem að gengur svona alla leið þegar það er að undirbúa sig undir hlutverk þannig að ég er mjög mikla ég bara bæði skilningaði saman og mér finnst það skemmtilegt og þú gerður það ég meina, ég er ekki að segja þú hefur eitthvað óþægt að vera nálægt eða einhverju nekrofíl morðingja vípar, ég meina, ég er ekki að tala það en þú varst mjög spesifík en þú varst mjög inn í því sem þú varst að gera það var svona hjúpur utanum þig ertu ekki svolítið sammála með þetta? Ekki draga okkur þessi fyrstu 4-5 dagar sem þú varst á svæðinu áður nú byrjaði að leika
og hérna margir sem vissi ekki hver þú varst og ég fekk alveg á spurningunum hver þetta? Bara hver þessi gaur alveg sem situr og borða morgumat bara hérna mjög beinn í baki og bara en frábært sko mér finnst mjög eðlilegt að komið þannig út en sannleikurinn bara sá að ég feiminn og bara þekkti engan og bara lætist með frá veggjum sko þannig að En þú undirbjóst þess að mjög vel fyrir þessa rullu, þú hugsaði þetta mjög mikið Já, ég gerði það, mjög mikið og mjög djúpt, en... Ein magavín kannski. Ég held að það komið nú bara náttúrulega. En þetta líka svo flókin rulla, það svo auðvelt að orðið ekki klúðra þessu, en þú veist, þetta svo mikið líf, þú veist, ég ætla að segja núna eina litla sögu, sko. Þú mátt ekki vera reiður við mig, en mér fannst þú standa mjög mikið svona vörð utanum það sem þú varst að gera. Já, ég gerði það. Og mér fannst mjög flott að fylgjast með því. Ég gerði það, eina sem ég vildi segja, þú veist, ég algjörlega kafaði mjög djúpt og hefði getað haldið því áfram út í óendanlega. En bara því að þetta var samt ekkert ekki segja ekkert, þetta er náttúrulega snertir ýmsa fleti en bara leið og sagði method þannig að það er alltaf eitthvað svona ég er ekkert á móti methodi og maður nýti það auðvitað á einn eða annan hátt með í einhverjum ákveðnum aðstæðum en það er samt eitthvað svona sem ég pínlítið ónæmi fyrir sko en það eru vissulega ákveðin aspekt af tækni sem maður notar en þetta samt þannig hvort sem maður vill eða ekki að lenda allir leikar í því að suma rullur einhvern veginn þú veist, eru bara eins og págaukur og öxlin á mann, jafnvel þegar maður er komin heim, skilur að því að maður er einhvern veginn að pæla mikið í þeim, það er ekki þannig að maður fara að haga sér eitthvað öðru í sig heima og sér að sé alltaf að leika persónuna, en hún er bara, þú veist, þegar, þú veist, eru dökkir karakterar eða flókið fólk, það fylgir manni, dálítið svona eins og fylgja, eins og draugur á manni, og það svona kannski rofar ekkert alveg til fyrir en að maður er búinn með þetta, af því það líka maður er að, þú veist, og þetta er ekki galdrar maður er að ná í einhverja þætti inn í sér eða úr þeim veruleika sem að maður þekkir sem er eina sem maður getur sótt í sem að maður þarf líka að standa píldið vörðum, af því þetta er svona, og það er svona eins og leyndamál sem maður á með sjálfum sér meðan að því stendur sko. og mér fannst bara ára persónunar fylgja þér mjög, ef við að segja eins og og engin tilgerð, ég er ekki að tala um það Nei, ekki þú verður eitthvað að leika eitthvað svona nött, þú veist, ekki þannig bara svona, ég fann bara fyrir því hvað persónan var nálægt þér sko. Mér finnst líka svo gaman sko í fyrsta að því við eigum ekkert marga senur saman því miður, það liggur hjá fólkinu þarna megin að fyrsta sena sem ég sá því leikana því að við vorum oft á sömu stöðum, en þú veist, ég var í tökum fyrir partinn og þú seinni partinn, þannig að ég sá ekki hvað það að gera. Svo var senan í tjaldinu þegar Salomon er á leiðinni í ruglið og hann er að skoða Marion og við erum á þér allan tíman. Og það var í fyrsta skipti sem ég sá hvað það að gera og ég man að ég var bara, fuck já, ok, þetta er spennandi, hvað er Kolla að gera? Og svo var ég bara, ok, annarkvort virkar þetta eða alls ekki. Og ég stalst til að sjá playbackið og var bara, fucking Kolli djöfull er hann með þetta það var æðislegt moment þegar hún er farin, þú vaknar fyrir að tekur í hurðarhúnin á læsta herbygginu og það er læst og það var bara í augunum hann vissi að einhver hefði farið að mér þannig las ég það var eitthvað off jafnvel þótt að sé læst, það er eitthvað off og mér varst ég bara að sjá það bara í augunum á þér, það var bara svona þetta bara svona einhver svona reykur Augun þín eru svo ótrúlega expressív þau segja rosa mikið í seríunni sérstaklega Já, þokkalega Saga Já, þetta er kannski ekki beint saga en þetta er svona meiri frásögn en og því ég að búi til vondakall það er eitthvað sem ég aldrei gert áður og bara ok, við ætlum að gera vondakall við ætlum að gera vondakall ég vissi ekkert hvernig ég átt að gera það og við erum að henda hana fullt af fólki strákum í pröfum fyrir þetta hlutverk og ég man að út af því að þið léku nú saman í Case eftirminnilega þar sem þú varst líka læknir
og við vorum búin að ræða þig einu sinni hvort við ættum ekki að fá pröfu frá þér og svo þegar Viggi að klára þetta og hringir inn í mig bara, herru, hvað með Kolla? Ég ekki bara, jú, leyfðu honum að senda líka. Það var kommentið mitt. Ég hafði enga, ég bara gat ekki séð fyrir mér læknin úr case vera þessi maður. Þegar við horfum á pröfunar, þá förum við í gegnum þetta allt og það fá náttúrulega allir þessa direction að þeir eru eiga verðandi svona vondikallar. En og við erum búnir og við gleymum að horfa á þína pröfu. Og ég bara ekki að fara og þá kemur svona, herðu, það einn eftir, Kolli, já, og þá byrjar Vigfús, já, hann var eitthvað einn og það var enginn að leika á mótunum og hann bara að leika á móti sjálfu sér, hann var búin að búa til, held ég, svona playback á móti sér, þannig að þú veist svör. Já, með í símanum, hérna hliðin á mér, lesa móti sjálfu mér. Maður redda sig, Og þetta var eina playbackið sem Vigfús var ekki búin að horfa á. Þannig að hann bara svona, ég ekki bara spóla þess yfir þetta og sjá hvernig þetta er hjá honum og eitthvað svona. Og ég var komið annan alveg bara í sýttinu bara sem ég var mjög spennt fyrir, bara jú. Þannig að hann situr út að play og við sittum og horfum. Og þessi hræðsla við að búið til vondakall rann að mér á staðnum. Bara, nei, þarna er þetta. Þetta er eina pröfan sem bara sýndi mér nákvæmlega hvað leið við þurftum að fara. Og þetta var geggjuð upplifun. Og það er það skemmtilega við að þegar fólk fer inn í seríuna að það eru einhverja örfáa sálir sem sáu það strax. Það er á meðal sonur minn í fyrsta rammanum. Vondikallinn! En yfirleitt er það ekki þannig. Nei, líka hann er svo krútlega að hann kemur til bílnum. Nei, dreftu mig ekki Það er ekki búið að koma fram. Varstu búin að fatta það? Var það fyrsta sending? Já, og það er búið að senda mér það einu sinni. Dreftu mig. Okay. Það er satt sem að... Sástu það, Steinun? Nei. Nei, bæði, Kolli, hann, Raggi, þú líka og amman, þið talið öllum dauð ykkar í fyrstu línunum ykkar. Það fyrsta sem ég segi við Anitu er dreftu mig. Ég held þú væri að grínast. Já, manstu hvað þú segir? Úr einhverju verð ég að Ég var ekki að spyrja þig. En Raggi þetta segir það ekki, hann syngur dauðan sinn. En má ég segja bara eitt fyrir þá sem eru leikarar og eru stressaði fyrir svona self-tape. Þannig að ímynda ykkur hvað það er gott að þessi saga heyrist. Að þú varst að lýsa, leyfi mér að segja, frekar það sem hljómar svo hrottalega lélegt self-tape sem að bara landa þessu geggja hlutverki, bara með símar þetta einn eitthvað þú veist, og bara landar þessu með þetta samme, hvað það segir ógeðslega mikið þessa. Ekki það við fórum alveg í gennum eitt stíði viðbót og tókum nokkra einu pröfur og allt það. Ok, landaði ekki en þú veist, kom harkalega inn. Já, algjörlega. En talandi að eins og Steinun segir að eitthvað sé kannski nálægt manni sem var náttúrulega erfiða við að leika þessa persónu og finna til þess að einhver geti verið svona nálægt manni sem er á ofboðslega myrkum spektrumi og þessi gæi er sko að bara þessi litli texti sem ég fekk í 2 senum bara instantly bara gaf mér ótrúlega tengingu. Ég hafði svo mikla innsýn inn í þessar fáu línur, bara fannst mér. Og það einhvern veginn átti síðan eftir að koma í ljós, það var ekkert byggt á neinu rugli. En þetta er nú lúxusinn við það að vera leikari sko. Að finna ógeðið í sjálfum sér sko og máta alls konar önnur ógeð og geta verið þau og fá frið fyrir sér. Já. Algjörlega. Þetta er yndislegt. Það er skemmtilega. Það er hlutaði vissulega en stór hlutaði er líka bara, sem ég segja áðan, er þetta grínast að það er samt líka risastórt hjarta sem er það sem ég leik náttúrulega mest á í Salamón, skilur við. Það eru vissulega, eins og þú segir, það er ákveðna stillingi sem verða til þess að réttlæta hans og ást birtingamyndina því verður mjög bjöguð. En eins og hann segir, þú veist, í rifrildi við Anitu er bara, þú veist, í fyrsta skipti sem sjálf maður reiðast er út af óréttlæti, út af meðvirkni, út af fólki sem er búið að standa í veg fyrir því að uppræta ofbeldi og lygar og annað. Já, maður verður að finna til og þykja væntum þá sem maður er að leika jafnvel út af þessu illmenni, það er nú bara þannig. Nei, ég þrái að fá einhver til að sjálfgreina Salamón út frá því sem við sjáum í þessum þáttum. Af því ég hlusta
hræðilega mikið á Serial Killers podcast og þetta var svona mitt gateway drug inn í þann heim. En það er ekki, þú veist, það er ekki bara, hann er ekki bara psykopati, þú veist, hann er ekki narsisti, samt, hann er svona komplex. Hann hefur alla þessa tendensa en bara, þú veist, það er líka þessi misskýringur sem að kemur svo oft með siðblinda að þeir finna ekki neitt. Já. Sem er bara algjört kjaftaði og þess vegna fekk ég strax áhuga og nefndi við Baldvin að mig langaði að fara eins langt frá því og hægt væri. Hann væri ofboðslega næmur, bara eiginlega bara svona ofurnæmur og það væri öll skynbröðin en það væri fyrst og fremst lyktarskynið sem keyrði hann áfram. En þið vitið hvað er líkt með læknum og leikurum. Læknar og leikarar, þetta er allt afskipt börn sem við verðum að lækna til að verða ómissandi, skilur við, og við verðum leikarar til þess að einhvern enn að horfa á okkur, fá einhvern til að horfa á okkur. Þannig ég er sálgreini lækna og leikara hér í einu. Og heyrðu það hér? Já. Við látum þetta kannski bara vera að loka orðin okkar í þessu podcasti. Hér með líkur þá 9. þætti. Ég sé bara að fá okkur til þessi seríu. Já. Þangað til næst. Þangað til næst. Útrúlega gaman að fá okkur. Já, gaman að fá okkur. Takk fyrir að bjóða okkur. Við sátt í Berlín. Óðum steðjar að sá dagur, ammæli þitt kemur senn. Lítill drengur ljós og fagur, lífsins stilling öðlast sem. Vildi ég að alltaf yfir við áhyggjurnar lausum nú. En allt fer hér á eina veginn, í átt til foldar mjakast þú. Ég sko, þú veist, Steinunn Ólína er allt öðruvísi en Kolbeinn sko. En